Шартлама сивӗсем ҫитесси нумай та юлмарӗ. Юр ҫук пулин те ҫулсене хӗллене хатӗрлеҫҫӗ. Хуласенче ҫакӑнпа танах чаракан паллӑсем палӑртаҫҫӗ. Чи малтанах ку кӗперсене пырса тивет. Парлак вӑхӑтра 40 километртан пысӑкрах хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юрамасть. Унсӑр пуҫне ҫул ҫинче лартса хӑварнӑ транспорт юртан тасатма чӑрмантарать. Ҫавӑнпа хӗсӗк урамсенче машинӑсене чарма тата лартса хӑварма юрамӗ. Калӑпӑр, ҫакӑ стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн урамне пырса тивет. Ҫавӑнпа та паян урам пуҫламӑшне ятарлӑ паллӑ вырнаҫтарчӗҫ. Хӗл пуҫланиччен Шупашкарта ҫеҫ 700 ҫул-йӗр палли лартмалла. Кам та пулин паллӑсене пӑхӑнмасан машинӑна тӳлевлӗ майпа илсе тухмалли чарӑнӑва илсе кайӗҫ.